88.8 FM kapena 89.0 FM kulikonse muno Malawi. Sangalalani, phunzirani, dziwani ndi Wailesi ya Times. Kuveka kumpoto pakati, kuveka kumwera kumawa, kuveka maiko akunja. Wailesi ya Times. Your times, your times, your times. Mukumvera Wailesi ya Times. How it's opano on the 8 minutes past 7 ndipo ni nthawi ya programu ija ya Kulinji. Mawa wabwino lelo lachiwiri tikulandireni programu imene ya Kulinji kuchokera kuno ku Times. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Tabweranso pano tikambirani nkhani zokhudza dziko lanu, ndipo nkhani ya lero ndi ya njira ya makono yotolera msonkho imeneyi mchingereza kuti electronic invoicing system. Nkhani imeneyi yavuta pakatipa chifukwa taona anthu ochita malonda akuchita zionetsero kuyenda ulendo wa ndawala kwafika mpaka na ku bungwe lotolera msonkho kadandaula kuti njira imeneyi iwo sakugwirizana nayo. Bungwe la MRA nalo linafotokoza zifukwa zimene inakhazikitsira njira imeneyi ndi tufati kambirane pano kuti kodi tsogolo lake liyende motani. Ndiye nkhani zake zili pano. Ndiye tikhale ndi alendo athu palaini pa komanso studio muno tikhale ndi Innocent Mphongolo amene amatithandizira kusanthula nkhani zosiyanasiyana kuno ku Times. Innocent, mawa bwino tikulandire ku programu ya Kulinji. Ziko kwambiri Elvis. Palaini pa tikhale ndi Faison Chodzi komanso Happy Chirwa amene ndi katswiri pa nkhani za misonkho. Tiyambe ndi Faison, mawa bwino, mwadzuka bwanji kulilongwe bwana? Bwana ipeta tukamundo kulilongwe kwajaso bwino. Kaya kublante ya kwa bwanji. Iya kunonso kwa bwino komanso tili ndi Happy Chirwa. Mr. Chirwa, mawa bwino tikulandireni ku programu ya Kulinji. Ziko mkwambiri. Mwina tingoyamba ndi background pamng'ono ya njira imene ya makonoyi akuti electronic invoicing system. Tiyambe ndinu Achirwa, ndondomeko imeneyi mwina kodi ikuti chani? Ndondomeko imeneyo ndi njira ya makono kuchoka mmene tinali kupangira kale. Tinali kupanga ma invoice athu okhuzana ndi value tax pa manyo. Titachoka pamene popo panapezeka pali mashini amene tinagwiritsa ntchito. Mashini amenewo kuchoka pa mashini amenewo ndiyeso pano kwabwera imeneyo electronic invoice system. Kusiyapo ndi kugwiritsa ntchito kukagula mashini kubweretsa kuwayikapopo na mashini awo opangira ma invoices. So ndi mmene njira ilili komano ine ndingakonde kulankhulapo nkhani ya pamene misonkho inayambira kuti inayamba bwanji ku dziko lapansi. Tatiye tilowere kumeneko mwina briefly kuti zinayamba bwanji zimene za misonkhozi. Na misonkho si chinthu chachilendo chikuoneka mmene tikuchitira ku Malawi kuno pochimva timaona ngati kuti mwina ndi ku Malawi kokha kapena maiko oyandikana nawo. Dziko lonse lapansi misonkho inayamba ku dziko la Igupto, ancient Egypt, ndi uko chaku Mesopotamia chaku Syria. Ndiyeno misonkho imeneyi mmene inayambira ndiyonena kuti anthu amapereka mbewu zawo, ena amagwira ntchito komanso ena amapereka ziweto.
amene anali kuyang'anira misonkho nthawi imeneyo ndi Farao. And amantha kuyenda imene imatchedwa Hiras Binatural Tour. Akamayenda amatolera chakhumi. Mwina mumva apo nkhani tikamana chakhumi ndi 10%. Misonkho kuti tikaione kuchiyambi chake tisegula buku la moyo la zauzimu pepani kuti tilankhula choncho, koma mu buku la Genesis mmene Farao amatolera 10%. Pazifukwa zina zofuna kuti dziko likonzedwe kusatizana ndi maloto ake anazayikapo nduna ya amene ali Joseph. Nde Joseph anayichosa pa 10% misonkho kuyika pa 20%. Nde misonkho inayamba ndi mayiko amene refa yake maona kuti dziko la Egypt linakhala ngati mukuti kunena kuti civilization yoyamba kapena inakhala civilization inakhala so civilized koyambirira kuposa mayiko ena. Chimene chinakhazikisa zimenezo inali njira ya za misonkho. Nde mangofuna kungonenapo chabe kuti misonkho ili ndi chiyambi chake kumene inayambira, kenaka imafalikira mayiko ena ndi ena mpaka nenakwana ku mayiko ya ochulukirapo pafupifupi dziko lonse lapansi kuli misonkho. Chabwino. Ziko tathokoza. Achotsi inu tifuna mlowepo pa nkhani ya madandaulo amene anthu akupereka kunena kuti ochita malonda kunena kuti izizi ifeyo tikuona kuti wani mwatidzidzimutsa, komanso 2 mwina zikhale zikutisokonezera kachidwe kathu kamalonda. Mwina nkhani mwina nkusamvetsetsa kuti kodi misonkho imene yuchita target anthu ena ake specific group, purpose yake ndi chani, yufuna ikonze vuto lanji kapena ndi njira imene yotolera msonkho yufuna ikonze vuto lanji? Mafuna nditu kuyambiriza kuti tikuonzera wenevo kuti yaye msonkho wanyuma msonkho ndi njira yokuti tipata rekodi ndikutolera misonkho yathu. And mena nafotoza chira mafotoza kuti ndithu kuna kuti mukaona payambi penipeni awo ogulisa zinthu mmasitolo amangolemba mmabuku misonkho ija izapatsa chake amapita kuimwalera kuti agulisa ndrama zokwana 100 kwacha ndisonkho kupereka unga. Aziki chama 2012 limene kunabwera nkhani ya ma electronic fiscal devices. Mukapita mashopu mwile process ndile zikamagula amalema abatusa receipt yochoka pa electronic fiscal device mimi mapanga rekodi value added tax imene timagulira tikagula zinthu chilichonse ngati Malawi. Yatakumala EIS njira imene ikufuna nochipanga zinthu ziwiri. One izipatisa misonkho imene ikutolera ya value added tax, komanso izitha kupanga male kodi munthu stock anabweza zinthu zotani ndipo akusa zingati. Monga mukudziwa munthu akakhala ndi shop makagula zinthu lese ukula mwina matrauza 1000. Toka magulisa shop je mapanga EFD imangopanga rekodi ma sales okolo wagulisa ngati lokona onda kulisa matrauza 800 sungwana ndo. The departure ndinaona kuti EIS izipanga rekodi stock kuti wagulisa matrauza 1000 ndipo mapeto pake ukapanga declare songo izikapanga songo yo songo baka declare against the stock. Though you can also audit okay muna anena kuti mabwesa matrauza 1000 magulisa ko 800 bali songo 800 kwa salangani 400 ali kuti pale ndi awawa kusema kuti ngati musomo muja mukapeza mu matrauza 500 pale mupaka declare kuti unagulisa 800 ndio kuti pena pake sizinaende bwino system ikupanga piki vani ambira na limene le mukayangana madandaulo amene abusiness amagamba palali zinthu ziwiri kuti zoyambirira ali kusamvana pakati pa bungwe la MRA ya business maga ifeyo ndokumana da MRA anaweza kuti soko EIS ikupata target okhawo amene ali pa value added tax and minimum business ya 50 million and above 50 million
50 million and above. azipanga pa nthawi yatali bwanji imene amene amayipanga imene pa nthawi yatali bwanji pachaka at minimum. And akupanga already VAT some ESD. That is the position imene MRA ananena kuti DIS kupanga tangeta mali kalipa value added tax kuti azitolera sokuja zipanga recording mabwino. Pamene no a business makamaka wa small scale business association ilazawa kuna kuti iwo sakuona nkhani ndi avati yokhaya. Komanso akuona kuti kupanga tangeta ese. Chifukwa akunena kuti iwo mupesa wawo transaction is in bank is going to go under AIS. That is the first argument you know raise a small scale business that business in our also. That's we know the corporate tax 30%. They were put many times of Mundu wakakula zintu kujoa kunja zokwana 100,000. What it means is to pay 100,000. Roughly the 100, I am the last to pay our corporate tax at 30%. Their argument is that Maga Bankadia, Dalama, Zakunja is for business. Could not be over. I will make grand drama Zakunja and take off black market. Let me give an example. I would need you let's have the border to South Africa for 100,000 rand. And we are neighbor border. For a border, they use bank rates. You know, what I can do 100,000 rand you. Come go and 11 million for bank rate. A minimum to you, 100,000 rand is under black market, it may even 7 million. For Kubanga recover my cost tagging Buja, I'm going to Temboja, I would say 5 million quite. The other day, you have a profit 8 million. Meanwhile, MRA in Abanga Kudukutu, I pay 11 million. And I'm going to 11 million. The other MRA in their system, Ibanga recorded 4 million profits. I mean, a sense of 80 million. For such a corporate tax fee, 30%, MRA will pay 30% of 24 million. But I don't know you, I'm not going to 30% of 80 million. That is the second argument, even though Bangladesh, because the forex regime, you have to know about black market. We in IISC, you are in their business. This is the at the point of departure, particularly with MRA, 1 billion target the corporate tax commercial every business money. They are looking at the by VAT, living with when a business you I am a zone, I think I'm very compressor because you are lumbo now also I want to target. Chabino. This way I give innocent kuona ngati kuti amene wochita malonda ang'ono amene akufusidwa maganizo kapena anafusidwa maganizo nkhani imene isanayambe ya system ya nyuwani ya njira yatsopano yotolera msonkho amene akukhalizana basi kunena rakulu tufuna tichite izi ngati nthambi ya boma kapena ngati boma tufuna tichite izi mukutipo bwanji. Mwina kuti boma lizifutsa chilichonse kwa anthu silingasunthe silingayende chifukwa kuti anthu kawiri timakonda kunyinyirika kapena timadana ndi zinthu zatsopano kawiri tili ndi mtima umenewo komano mwina boma litapanga chiganizo chonena kuti ndondomekoyi tiwikhazikitsa mwina zinthu zina ndi zinazi amanena azifotokozere mokwanira mwino kuti anthu azimvetsetse kuti mantha anu amene muli nawo mwinatu sakubwera pa zinthu izi mantha amene muli nawo apangidwa address motere komano zioneka ngati kuti nkhani zake zimangoyenda mapepala machani ayika mapepala kuti titseka mashopu tidzayenda tidzapita uku nthawi yonse mwina pamene okhala ndondomeko zonena kuti anthu akumane pakati akambirane amvane pakadali pano ndi EIS koma kunali electronic fiscal device imene ichaso ikubwera I think panalinso zikwirikitiso zambiri aya zimenezo iya
zimenezo AI and enforcement yake inayambanso movuta kwambiri, amachita kuyendera ngati apeza pa shop palibe amabwera ndikupanga zona ndi pamene popo machine amene achakhalepo. So ndi zinthu zimene zimachitika nthawi ndi nthawi, komano engagement ndiyofunika. Engagement not kuti afunse kuti tifane bwerese ichi chabwino. I think mwina amalonda they are not experts mu nkhani za tax kapena iwo sama koma ni stakeholders. Yes, they are not experts koma ni stakeholders. So ma stakeholders amene awafotokozere kuti takhazikitsa ndondomeko iyi chifukwa cha zinthu izi inuyo ikupindulirani motere. Otherwise mantha amakhalapo pa chinthu chimene ndi chatsopano, anthu sakudziwa kuti chipanga bwanji. Komanso ichichi chabwera nthawi imene misonkho itakwezedwa ndiye mwina chifukwa cha manthaso amenewo kumakhala kuti tikupanga kale misonkho iyi chimashini chinde kuti chizingoti pheratu kuku tipezeka kuti tikuluza kwambiri. Koma ni nkhani imene ikufunika dialogue osati kuti mwina kwauza poyambirira kwafusa kuti fati pange chonchi. I don't think anakavumira. Chabwino Achirwa, mukuona ngati kumalawi kuno anthu amene amapereka msonkhowa amapena paka amachita chiti without ma systems ena ake ka electronic ndi njira zina zoperekera sochita calculate misonkho. Do you think anthu ochita malonda amachita chiti out of their tax obligations? Mwina nikambe kunena kuti chimene tena kuziwa ngati amalawi nchonena kuti misonkho sikuti ndi nkhani chabe yongobwera, ndi nkhani ya lamulo. Tinene kuti muchingerezi timati ndi law ndi lamulo. Kwa amene akuphunzira za malamulo kuli magawo osiyanasiyana malamulo, limodzi la malamulo imakhala imene timati tax laws. Muchingerezi malamulo a misonkho. Nde mutaona mmene malamulo amayendera kuti akhale malamulo achilungamo, amanena kuti malamulo aja afunikira kuti azikhalapo oyera. Nde muzaona kuti njira imene imapangidwa ndikuwapanga gazeti, komanso muzaona mmene anapangira nayikapo bungwe limene likuyendesa m'malo mwa boma ndiye la Malawi Malawi amalengeza poyera za misonkho, sikuti amapanga za useri. Komanso ndinene kuti pa mawu a misonkho sitinena kuti kapena kuti kupanga target. Malamulo sapanga target wina aliyense. Malamulo amangokhazikitsidwa nde amene komatu amene wawa auchita malonda amene sakugwiza nayo njira imene ndi mmene akufirira kunena kuti ife tikuona ngati akufuna kuti panga panish kuti basi mabizinesi athu asokonekere ndi mmene ndondomeko imene itigwirira ntchito. Ndiye ndinene chonchi kodi tikamanena value added tax ndi msonkho wanji. Value added tax ndi msonkho umene opanga za malonda amakhala ngati ndi ma operators, anthu ongoyendesa. Kumbali kwinaku kuli MRA, kumbali kwinaku kuli wolipira msonkho. Nde pakatipa pali intermediary amene ali woyendesa ndiye uja wa malonda. Chimene chimachitika ntonena kuti ine ndikakhala ndi shop, msonkho wa value added tax umene uli pa EIS sikuti ndilipira ndine wa shop ndine mwene wake olipira msonkho ayi. Koma msonkho umenewu alipira munthu amene timamutcha consumer kapena user amene akuzagula katundu uja kuti akapangire zinthu kapena iyeyu akamugwirisire ntchito ngati consumption. Amene uja ndi amene amatchajidwa msonkho umene uja. Nde msonkho uja akatchajidwa pa iye uja, ine wa shop nimatenga mu malo mwa MRA kuti ndikapereke ku MRA. Koma chimene msonkho umapanga nchonena kuti ngati boto langa la mafuta a Vaseline kapena sopo anali pa 3 kwacha, ndiye msonkho ngati ndi 1 kwacha, ndiye kuti ine ndimuuza ogula uja kuti andipase 4 kwacha. Tsopano Achirwa funso ndelakuti MRA yabweresa boma uzaka imene yabweresa system imene njira imene iyi
does it mean kuti panachidwa notice kuti panali gapu kuti kapena samatolera msonkho wambiri kapena amaona kuti mwina ochita malonda amachita under declare kapena samafotokoza moveka bwino mmene malonda ayendera? Ndizoona chifukwa chonena kuti nkhani ndi imeneyi misonkho mmene nalili kale ndinati inali yapamanja tinene kuti manyo. Yes. Munthu akabwera pamafika pena ponena kuti kodi ufuna lisizi kapena ayi ngati munapangapo kafukufuku ameneyo. Yeah. Ndiye munthu jamanena kuti amukhoza mungondipasa zopanda lisiti. Ndiye ukanati mundipase lisizi anati tikakhala lisiti ndiye kuti chikwererapo mtengo. Komanso ngakhale kuti lisiti ja munthu akalandira lokwerapo mtengo imene ayikapo VAT kumnalinso kothekera kuti munthu uja akhoza kusa timatima returns kusayikapo pa monthly returns yake lisiti limene lija ndikothekera. Ndiyeno pamene panachoka zimene zija kuzabwera pa mashini aja tikunena chimashini chachikulu kamashini kaja katabwera pamene kamatusa malisiti aja kanachepesa vuto limene lija kuti palisopano mashini onena kuti akupanga rekodi akangopanga ndiye kuti kuemala kuja maziwa kuti achilwa panopa agulisa mwakuti ma sales awo komano achaja mwakuti ndiye kuti kamapita watolera akasiya zonse kuemala mogwiza ndi mashini amene malisiti apita kuemala kuzera ku mashini achi ndiye panopa sopano akaka injira iyi yaposerapo pamene pacha chifukwa iyi wani ikubweresa zija timanena ti compliance kuti kaya tingati bwanji michomo yake kuti wina aliyense akhangatatira ndondomeko za zochita za misonkho komanso kupangisa ti zinthu zizikhalako zolongosoka komanso zikhale efficiency zokhangati kuti kupangidwa mu nthawi yake chifukwa akamapanga invoice nthawi yomweyo kama apanga calculate leti yolondola komanso apamasonyezedwa kunena kuti katundu wa munthu amene analili analipo 20 ndiye kuti 1 wachoka kwasala 19 choncho ndiye kuti chilichonse chisatidwa bwino komano pamene pagona nkhani ndiponena kuti ndanena kuti misonkho ni malamulo ngono misonkho pokhala malamulo kuti anthu ausatire bwino uli ngati nkhani zimene timazidziwa kawiri za milandu muzaona za milandu anthu amasatira munthu akakhala milandu sachedwa kuthamangira kwa lawyer ndiyeno panopa Tax Administration Act inayikapo anthu atatu ngati ma stakeholders inanena kuti pali taxpayer pali tax practitioner kapena tax advisor ndipo pali MRA anthu atatuwa ndamene ali ma stakeholders a misonkho kusogolowa kuti kupita panjira kuti pafunika kuti wina aliyense amene akhuzidwa za misonkho amupeze munthu amene amapanga za misonkho kuti amulongosolere bwinobwino kapena azimuyendesera misonkho yake mwachisanzo muzaona mmene anenera abwana chodzi abwana chozi mmene anenera anenapo za ndalama zimene munthu apeza kukhuzana ndi forex kuzapeza tax yake zimene zosavuta pamene munthu wolipira misonkhoja apeza tax practitioner amene angathe kumulongosolera kuti mmene zingayendere ndi mmene sangapangire report ndi mmenenso income tax return yake ingakhalire akhoza kulipira misonkho kapena kusalipira misonkho uyu munthu atamukonzera mmene malamulo a misonkho amayendera. Chabwino achidwa tibwereso kwa eni kumatekachika kaye kwatula nkhani athu tikachikatula athu tichizeka endacho dzikena kuti bwereso kwa eni komanso Innocent tipili kwa Blessings Tambala Blessings Tambala kumachinga ngati sindikulakwitsa mawu abwino wadzuka bwanji? Enetu ndadzuka bwino ya oviskani wadzuka bwanji mweneko? Tadzukanso nkhani tu ndi imeneyi tukamba pano za njira ya makono yotolera msonkho imene boma lakhazikitsa pali kusamvana pakati pa bomalo komanso ndi anthu ena ochita malonda ang'onoang'ono kuti izitu zitiphera mabizinesi kumeneko Malawi akuti bwanji Blessings?
Chabwino ndathokoza kwambiri Elvis Sampada kuno kumachinga ndi ena mwa Malawi amene ayilipo mulungu mala makabankani imene choyambirira tikuzuka. Kuzina langa ndine Francis Masala kuno kumachinga mozi wa business ang'ono amene amapanga zinthu zosiyana-siyana. Chabwino ankhani mwayimba mwina maganizo anu ndotani? Zikomo kwambiri maganizo amene choyamba anakhazikitsa boma otolera misonkho kudzera ku department ya MRA tingawafunse chifukwa tikudziwa ubwino wa misonkho kapena ndalama za misonkho zimene zimatoleredwa kuti zimathandiza pa chitukuko china cha dziko. Komano mwina palibe konseni imene mwina Malawi ambiri takhala nayo malinga tikakhazikitsidwe ka njira imeneyi. Mwina ndi domoloranje. Kwambiri timakhulupirira kunena kuti dziko lathu ndi la democracy, ndiye tikayesera kutanthauzira democracy is when the power is shared to the subordinate. And if we can say the subordinate ndi anthu amabusiness ang'ono ndi ena otero. Ndiyeno that power sinachitidwe share, inangobwera ngati imposition kuti tapanga izi anthu titani tisatire. Pamene anthu mukachita konsati musanachite inso kapena musanakhazikitse system ija mumagawana nzeru on how best you can go about it. Komanso zimathandiza kuti wina aliyense achilandire chinthu chija popeza wachimvetsetsa. Njirayo ndi yabwino kumakabweredwe ikuoneka ngati sinabwere bwino chifukwa mwina mukanakhala kuunikira mwina percentage popeza percentage ya msonkho ikanakhala potengera mmene Amalawi amabusiness ang'ono amapezera chifukwa mukanadziwa mastandards amabusiness ochuluka aku Malawi. Ndiye mwina popanga percentage icho zikanathandizira kuti apo kafukufuku amene wachitika percentage yake itakhala iyi komanso katoledwe kake katakhala potero. Chabwino yayi ndathokoza kwambiri Elvis mene maditho ndimene tachizera ndi ena nyanzi za kuno kumachinga kufotokozapo pira pomwe makamaka ngati imene ipembera mtsiku yale mprogram ofrinji. Ndathokoza kwambiri Blessings. Tibwerere kwa Achodzi kodi ku Malawi kuno msonkho umatoleredwa okwanira. Ndikufunsa funso ili mwalimvetsa funso anga kumene likulowera Chabwino msonkho ku Malawi kuno tie tunafuna disanake kusomeneli libwere mbuyo pang'ono unafusa kuti kodi anthu msonkho amapereka kamene safunapereka zimakhala bwanji. Ndimafuna ndaona kuti choyambirira ananena hilo msonkho ndi lamulo. Koma kawiri tinenene zoona panopa si munthu aliyense kumpatsa mpata kuti tapanga decision kuti opereka msonkho kapena ambiri amasankha kusapereka msonkho. Amafuna apezera kupereka msonkho. Ndipo mukayang'ana nkhani yakhala uchitika even kutabwera ESD. Unabwera ishu kumapeza kuti mashopu ambiri wana makapu ambiri ngati mukapita mashopu ambiri azatu Chinese awa mwenye amene nkhani yoti mufuna receipt kama sifuna receipt inakula kwambiri pakatipa. And zezi machitika zona kuti munthu amatobwetsa makontena mwina makontena akatunda atatu ulopolo paboda. Paboda utawenya kama jalama kadikire akadikire ngati kusa makontena awiri. Kuti panaibe njira yoti stock kumena nayo ngati. Chifukwa cha izezi Achodzi akhangara amenewa tithawa koma abwererenso paeni pa Innocent wakhala chete nthawi yatali tibwerenso kwa iwe. Pali nkhani yokhudza ma device amenewa mwina anthu amvetsetse kodi azichokera ku MRA kapena aziziyenda bwanji nanga nokagwirisira ntchito kake chifukwa ena akudandaula ochita malonda ang'onoang'ono kuti ayi pafunika mwina training pafunika nkhani ya makosi za intaneti ndi zina zoterozo. Nkhani imeneyi iyende motani? Nkhani imene ndi imene akudandaulaso amalonda kuti akuti agule mashini amenewo akuyenera zigula okha mashini amenewo sekuti akugawidwa ndi mashini oti achita kugula ande kuti apeze mashini amenewo pali makosi akuti a training
aphunzitse ogwira ntchito akagula sazadula sonsonkhoso mwina ajodza yankha bwinobwino amenewo komano mashini amenewo aphunzitse anthu amene adzigwira ntchito musitolo kuti ayi mashini awa amagwira ntchito yake motere akubwerapo nkhani yokhudza ndi intanetiyo amene apafunika intaneti kuti mwina azizitha kuyankhula na mashini amenewo mwina ndi seva ku MRA zonsezo ndi ena mwa mavuto amene akukambidwa koma mwina tiyang'ane nkhani imene amamalizira okamba achotsi abwerenso ifana thawa palaine nkhani yonena kuti achotsi ngodikirani pang'ono tikulowetse tikupatseni mpata posachedwa angofotokoza ino sindifati na munatithawa chifukwa cha ma network nkhani yokhudza kuti anthu amanena kuti mufuna mugule foni mtengo wake ndi 600,000 ndikakupatsani receipt koma ndikapanda kupatsani receipt ndiye kuti foni imeneyi muyigula pa mtengo wa 400,000 and ukagula foni icha makuzani kuti muyike mujumbo asakuoneni chifukwa nthawi zina MRA amayenda panjapa akakuonani ndiye kuti zitivuta so zikuoneka kuti panali ukambirembere wina ukhoza kukhala ukambiremberewo amachita mwina ndi anthu ochepa si anthu onse komano chifukwa cha ukambirembere umenewo zotsatira zake zikufikira wina aliyense so mwina in terms of tax collection ndondomeko imeneyi mwina ithandizira kuti kutolera kwa misonkho itoleredwe yochuluka kwambiri komano kumbali no eveninso ya ogula ndiye kuti akhalanso affected kwambiri chifukwa amadziwa kuti ngati ndifuna ndikagule fridge kulimbi fridge ya 1 million kwacha ndikhoza kusungira 800,000 ndikayipeza pano pande kuti zimenezozo zikhalanso kuti zayima so nkhani ndiona kuti boma lifuna litolere misonkho ndiye palibe kuuzemba jabra achotsi mafotokoza kuti anthu amitundu ina ma Chinese kamwenye ndena kamalowa mnali pamenepo mapeza kuti mwaje azatwaja alilu ngati tinoti kaya ndikupino kati kuthekera mene forex masoeramu amatoka ndi mwaemene zao kunjako kupango watu bizira katundu akatupira katundu iwaja unagulisa angopanga declare amene agulitsira amoti adagulisa mwakuti wina mwina asalongo odetsa kumbali opanda maliseti pale zise amarao ndi kuti ndumweka stock mukapanga stock mukapanga sama container 5 kizapanga check kudana magulisa makontena 5 tose aja kabla magulisa 3 mabanga declare stock kuti tukapati kandi wamba kandi yachiwiri ndamamba ule nakubajinga kuti ayi consultation kawiri mwina consultation zinalu kodi consultation timapanga describe bwanji pangani IIS sibiyamba jaka chino yayi inamba jakajasa kuti tipanga introduce new system imene panga replace my EFT and there has been several consultations naye mala yakhala kupanga koma mwina zitoteka mbiri kupati mwina ngahali janga mayamba ila sitima zitsatira sitima kandijidwi lezi yafika patiko kuti mina tukuyamba nolowa kuti wawani mei ndito kuti sana kuuze koma nkhani ndoti yambira pakatali nditu kufika lero yamo ukaona kuna kuti maissues amene akulena a business komanso mwina ena ndi ena ngati yeye kunena kuti amene akupereka sonkho wa VAT si wa business akupereka ndi ogula and timapereka kale lero amalawi tikupereka VAT dzulo timapereka zana timapereka komanso mchala chama tikatupereka VAT kusona kuti VAT timapereka ndithu kwa business mwina ngati panali njira yoneti munthu ukapereka sonkho wakuja mwina wa business yesama akapanga declare ndi kuti mwinaso amabera ndife lomwe amalawi tose kubera boma ya tijanga sonkho imeneyo ndiye munafunsa kuti poti amalawi timatolera sonkho okwanira timatolera sonkho according to my estimates koma kawiri mukapanga estimate imayang'ana ndi history yanu mwachitsanzo pali anthu 100 only 50 amapereka sonkho ndiye mungu apanga estimate imati kuti pa 50 paja alisapereka sonkho kapinayi pamene mukuonjezera ena 100 yakukwana 100 osachilamba kupereka ndikumiza sonkho yesumu akwanira iyayi chifukwa chake mwina dziko la Malawi timapeza kuti bajeti yathu chaka umakhala ngongole mwina ngongole zake makongola zina kuti pake support ya national budget ka development ikachani ingachakutika itakati sonkho ndiwakwera ndipo yake fed now za mara na kuti chimene tikufuna chaka choyamba upange report kunena kuti tiwatola sonkho kwana mkazi wa VAT pa EFCs zamba project ya EIS zakasipandi jani pamene tomongodia mwina zizenda bwino sizenda bwino pale palibe so ina za impact kuma chanji ko kuti
pali madanda wake business inawo and then anandasangana ndipera pake mafuta ogambira na dialogue zote. Dialogue is very critical and important. Komano msonkho sukuti boma ligakhala unakuti ayi kuti mwazimu amalawi simukufuna msonkho anakamba za percentage nawo nakomachidati limene and that's another misconception anthu akuona ngati boma luyika msonkho wa nyuwani and percentage yakwera. Issue ya msonkho wa nyuwani ndi issue ya EIS ndi zinthu ziwiri zosiyana. EIS msonkho ni njira yotolera msonkho chabwino mungamakamba zoti njeti yakwera zinganira imene sizikugwiriza naso yayo komanso njetiyo sikupita kwa business ikupita kwa ogula ndio tamene olendaula angekugula chifukwa awa business iwa kwawo ndikutolera ukasiya kwa MRA sikuti zikupanga affect business yawo ya Achirwa njira zimenezi ziliko m'mayiko ena kwambiri ndipo nimafuna ndinene pa nkhani ya kukhuzana ndi kusiyana kwa EIS ndi EFD komanso zimene zinali kuchitika pa EFD. Munthu ukagula EFD ja ndafandanira kuti anthu azamalonda ayesese kumpeza munthu amene iyeyu ndi ntchito yake ndi za misonkho anaphunzira kapena amaziziwa chifukwa even pa nthawi imene utagula EFD ndalama iliyonse imene wagula EFD ukamapereka misonkho yako ya VAT ya value added tax panali lamulo limene limakuloleza kuti uchose ndiye wagula 3 million ndiye ukufuna kupereka VAT ya mwezi oyamba ndi 2 million ndiye kuti uchosera 2 million yonse wasalabe ndi 1 million kuti pa VAT ya mawa ya 2 million uzachoseranso 1 million ndiye kuti wachosera machine ako aja unagula kumbali ya msonkho amapereka zimenezozo umachosera pakadali panopa EFD EIS yachepesa kugula kwa mashini kuja komanso ku mitengo yokozesa mashini ma paperwork ndiponso postage imene zimakhalapo komano kumbali yonena kuti pa msonkho china chimene tena kuziwa nchonena kuti rate imene ilipo ija ineyo ngati wa business ndikachita safa ndikachaja customer wanga inenso ngati ninachajidwa pogula katundu iyi ndamchaja customer ndi output VAT ineyo nda wa business naitanso safa input VAT ndiye nandipereke nditenge output VAT ndichosere input VAT naita safa munthu wa business saja safa VAT na iliyonse simukhuza chifukwa imene anaononga yeye amatosera imene wachaja munthuyo amayipereka ku MRA pochosera difference ndi zinthu kuti tionesese misonkho iyi imayenda bwino ndiye ndibwere kumbali yakuti kodi misonkho ikuyenda bwanji kuno kumalawi tikulipira bwanji tikulipira mokwanira njira zamakonozi zikupangisa zimene tikunena ti compliance ndiye tikamati compliance ndikupangisa kuti anthu ambiri akhale kuti akupanga register misonkho pali njira zosiyana-siyana mukuona kale timakatenga certificate ku business registrar or register of company tisanakalimbise misonkho koma panopa sungatenge certificate usanakhale register ndi MRA zili njira zimene zikupangisa kuti wina aliyense zikubwera kumene timanena ngati ku Taxation Act kuli lamulo limene limanena kunena kuti chapter 41.01 the laws of Malawi limanena kuti wina aliyense m'Malawi akangobadwa ayenera kulipira msonkho apo ni base siku lake lobadwa lero ku Queens ngati angapeze ndalama munjira yopeza yekha ayenera alipire msonkho koma kungoti kuti mwana obadwa lero mwina alibe mamenzi opeza ndalama koma wina aliyense ndofunika tali zilipira misonkho ija inagawidwa magulu osiyana-siyana even apapa mina ninanzathu kulilongweko msonkho uwu sikuti ndi wina aliyense amene amafunika azichaja VAT ndi munthu amene iyeyo anapanga register kuti ndi wa VAT ndiye Achirwa funso langa ndilonena kuti system imene iliko kumayiko ena komanso igwisa ntchito bwanji chifukwa kumalawi kuno dandaulo limakhala kuti misonkhoyi kwenikweni sikuoneka kuti likupindira bwanji dziko likanali bomwe paja
tatipatsani zitsanzo maiko ena ilipo ndi ati maiko ndipo kumene kuzikusintha bwanji zinthu chifukwa boma lako Malawi limadzudzulidwa kuti limakakamira ku kama ng'ombe yomweyo yowonda kale kumangoyika mabe instead of mwina kumaganiza njira zina zopezera zonjezera ndalama zimene lingamagwiritse ntchito mndondomeko ya chuma. System iyi ikugwira kuti where is it working? Ili maiko ambirimbiri. Ngetu ufuna tuone kuti ili maiko ambirimbiri ndi misonkho panopa ngati mtaona tikuyipanga munzinjira zofanana kwambiri ni maiko ambirimbiri osiyana-siyana. Komano mwina misonkho tikamaitcha kuti ndi imposition ndi chinthu chachongobwera pa munthu ngakhale amakhala kuti munthu jasakufuna ndiye chimakhala ngati chimapweteka. Komano munjira ngati ndingonena ngati ku UK tax system ya ku UK kumene ifeyo tinakhala ngati ndi kumene tatengera koma kwanza inakhalako bwinoko pang'ono sinenena za mareti imene amayendera komano misonkho ya kumene koko imalimbikisa anthu kuti azipanga zinthu azipanga invest chimene chingovuta chabe ku Malawi kunoko misonkho yathu imatipanga ngati timaziva ngati kungopereka koma si kutilimbikisa kwambiri kwa chichwa chake chovuti si kutilimbikisa kwambiri kuti tilowe njira yopanga invest kusiyapo pokha amene kuli misonkho pene timati capital allowance kwa amene ali ma business akula machine akulu kapena ma buildings ambiri ndi amene ajawo kapena ma company amapezeka kapena amapasa ma holiday kapena reduction ya corporation tax rate ndi zinazotero ndi pamwepo pokhapo komano pamene kuli ku UK tax system inapanga reform wina aliyense imampanga munthu uja paliyense payekha kuti asunge ndalama ndi anthu ambiri amakhala compliance chifukwa maona msonkho uja khala opindula ifati umazathandizanso kuti apeze ndalama mwachisanzo kuli imene amati national insurance contribution imene kunoko tilibe imene imapereka mpata pambali ya misonkho kuti wina aliyense apange kumbali ya msonkho umakhanga ni msonkho kumaliza ndalama zake za munthu uyo ndi zimene zizi zikusowekera koma EIS ndi njira ya misonkho imene ife Malawi tikuyesanso kuyitenganso mwanzathu mmene akupangira kuzira ndi advanced system imene abwera automated system sutangoyipanga tokha create yayi even technology yake ndiyo yesa kuti kuyiphunzanso mmene software yake mmene anzathu ayipangira kuyigula kumabwera kunoko kungoti yathu yokai ingapange pa international si kupanga recognize international rate ikungopanga recognize yathu local rate yathu yakuno kumalawi. Chabwino Innocent nkhani fusolo ndifaso tikufuse kunena kuti kumalawi kuno njira imene ikuoneka kuti ifuna si compliance yokha komanso ukayimvetsetsa uona kuti ufuna msonkho zitolerabe boma zitolerabe msonkho ochuluka kuti ngati pale wina kamene amazemba asazembenso manoba mmero pake msonkho ufunikabe useve Malawi yemwe uja kumalawi kuno zimagwira ukayang'ana mmene zimayendera zinthu zache kunena kuti mungapite kuchipatala kwakhutitsidwa kuti msonkho umene napereka uja miseumu ndi magawena osiyana zikugwira ngakhale sina kazi komabe zigwira atitero mwina I think emphasis ndiyo tolerance msonkho ochuluka so mwina msonkho ochuluka ukatoleredwa wina kunkuona kuti zikhala mutani. I think nkhani zinazi zimakhala kuti zikulowana kwambiri komanso ni nkhani zimene zimafunika kuzifotokozera bwino lomwe kunena kuti tatolera msonkho ndi msonkho uja tifuna upite ndi kuchipatala upite kuti kodi msonkho umene timatolerawo ndiwokwanira kuti ukhozati kupanga save Amalawi moyenerera amene Amalawi madimanzi awo alili ukhoza kuona kuti mwina pakhoza kukhalabe kuti pamakhala kusemphana kwina budget yathu imakhala ni ma deficit timakhala MRA tikuyembekeza litolera ndalama izi azinazo zichokera kaya ndi ku
kwanza athu odithandiza ndi kumakhali chani na tax revenue zinthu zambirimbiri imapezekabe kuti ili ndi mwina mmene ikutsalira kuti ifikiremo ndiye mwina service delivery imakhala yovuta because of zinthu ngati zimenezozo kuti silimatolera ndalama zokwanira komano Elvis mwina munthu wina wake watumiza message kuti I'm following ena amazembetsa misonkho ndi ya MRA omwewo ali ndi ma agents maboda amagwirizana ndi amwenye kuchita declare makontena eg ya BA declared as mapampa and MRA playing the underground work and clearing work ndi ma architect azimenezi ndiye akuti pali ma agent ntchito yawo ndi kusintha ma invoice and receipts to declare less and this is big monies and commissions anthu akulemera maboda unfortunately the syndicate yoti intelligence amalowa nawo malo mothetsa kuzembetsawo so okay mwina mbali yomalizira isiyo komano nkhani yonena kuti pali anthu ena so amene amapanga declare zinthu mosiyanasiyana ndimafuna mwina achodzifa kumafotokoza ngati kuti akudzitsata bwinobwino anthu issue ngati imene iyi is a new system addressing that nkhani yonena kuti instead of kupanga declare kuti mukontena mulimowa ndi anene kuti mukontenamu muli mapampa zangovuta kuti MRA sitinathe kukhala nawo komabe poti akudziwa amenyero ufulo wa anthu I know kuti amachita engage nda MRA komanso anafikako kumeneko achodzi nkhani ndi imeneyo kuti anthu sakumachita mina zimatheka ma instances ena kuti munthu sakuchita declare katundu amene ali naye kuchita declare kuti katundu ndi wina ali wina kupezeka kuti zinthu zasokonekera system imeneyi ikufikako kumeneko ndi nkhani ndipo pamene nkhani yamang'anthenge matukutu wosera kukuta kusera kunkanya kona pamene onyana kuti mukabwesa kontena ya mera kuti wakurokozera mu yamuka awiske chani chako khokwera apa ngadigira ngati mapampa lemuka ndai ndai mukaloweretsa mu system imakhala kuti pokagulisa samachika kuti amagulisa mapampas amagulisa moka now with ERS it is addressing that particular problem ifanga libahoda mwalo wesa kuti nomwesa mapampas so wagulisa ngugu ndelo mutu yakusa majani mapampas msongo wanu ukakhala majani omapampas mukalonda kuti magulisa mowa ndelo kuti ndi mlandu unapanganda dibia kunana misaboma libele bakona anthu amene wasono pata yokamba zato ndelo kuti barawe samoa uyena bagulisa mowa msongo ukakhala majani mowa ukagulisa ngalokulisa kuna dienga mapampas ndekuti ukatuluka ukatusamowa ndezi ndi mulandu MRA ebwera ya ino munabera boma kupele pakufuna nkhani angamazembetsaja ukakuti kapange zizivuta sili kuti system 100% patient koma ipanga zesamo zinthalili koichanjana nakuona kuti anthu apanga declare amalesa zinthu zina muna abwesa maspare parts ndikumachula mwina abwesa ngati mabiscuit tolinga sokuojepa zikasokushoka kuti azimbogulisa nobody follows them and in this case the system which is the baro awana some pampers 1000 so we are so complete the thing only they would want to with the whiskey would take over when pampers the logo 4000 that's what we get a mini pass never for going to system tabino ndio kuna mwana so ndio kwa mali maneno mabadiliko kuti sonko utaweza malao yes so inda wili tatizo ndio shule manga boma ndanga imejua kusonko zina zotsaniza zimakhala zochepa zimene pakazi akati ngapo zimene awizina kuti sandiza samabereka ndalama izinso dziko la Malawi ndikuti ngati boma lukuleka mankhwala mchipatala lukuleka masukulu kulipira masalale ya anthu zimachokera ku msonkho mwina sitingakhutire koma tizizoona kuti chilichonse chimene boma limapanga chimachokera ku msonkho mwina we cannot be satisfied 100% because of other reasons koma msonkho litu umagwira ntchito ngati ifeyo lero tikuyenda kugula mafuta akuyenda pakalimo ndikuti songo watagulazira wakugula mafuta ngati apita kuchipatala kuti makhala mafuta enawo alamati pasafanado anadonje lesonko ngati imi mwagwira ntchito mbwa mwandasalani samana iyo lesonko chilichonse kakusikulu kuti anata kuzira ntamakono zilishira mabodi lesonko umagwira ntchito angakalumira sumagwira ntchito imperfection imene tikufuna ngati anyagaziziko tabwino achodzi inu ndife tilekerane pamenepo kumatathokoza fe yokhala nafe programu ya lero ya kulinji bwana achirwa muyimalize bwanji nkhani ya lero pa nkhani imeneyi ya misonkho njira ya makono tolera msonkho
mufuna kuti iseve bwanja Malawi chifukwa sinkhani yongochita maximize tax collection kapena kuchita beat ya amene safuna kupereka msonkho wasanguiranso dismiss in totality madandaulo wawo komano how does this system help Malawi? Ineyo ndinene kuti ndi njira yabwino kwambiri imene ithandizire kuti ochulukira ambiri akhale kuti iwo mbali za misonkho alowamo. Komanso njira ina imene nganene ndiyonena kuti ngati ndalama za misonkho si zikuyenda bwino ndiye kuti ndi nkhani imene timanena ya ethics and integrity ya ma officers. Kuti ngati patakhala asasatira ma ethics amene timaphunzira ku misonkho komanso integrity imafunika ndiye kuti wina aliyense ndalama zizioneka kundithu kuti zikuyenda bwanji ngakhale kuti ku economics ma resources aboma sakhala okwanira. Tabwino. Komanso mbali ina ndiyonena kuti anthu amalonda ndapemphe kuti ali ndi ufulu kuti apeze anthu amene amaziwa za misonkho azathandizira chifukwa malamulo a misonkho muli mwayi waukulu kwambiri. Chifukwa timanena kuti pali imene timati tax evasion ndi tax avoidance. Tax evasion ndi illegal, ndi chinthu cholakwika. Pamene tax avoidance ndi chinthu chovomerezeka ngati chogwirizana ndi malamulo. Nde woziwa za misonkhoja azipereka ma advice imene makhalira tax avoidance imene ma tax planning. Chabwino achirwa tsirizani nthawi yatithera. Oho. Ine sentence. Konzati anthu mukwanira athandize anthu aziwe mmene zinthu zimayendera. Tathokoza kwambiri achira chifukwa cha kukhala nafe program ya lero kulinji zikomo. Innocent tsirizani program. Iwone kuti nkhani ndi nkhani yayikulu ikuphatikizana mwina ndi kusamvetsetsa nkhani zokhudza malamulo nkhani amene zokhudza misonkho. I think ndikufunika yes, I think anthu ambiri they're commenting on a point of ignorance. Sitikudziwa kuti kodi kweni njirayi ndi chani ndi msonkho kapena ndi machine ndi chani. So I think there is need kuti MRA ipange up nkhani kudza kuphunzitsa anthu kudziwitsa anthu kuti athe kumayitsata bwinobwino njirayi iyang'anenso zabwino zimene mwina njirayi kubweretsa kwa Malawi kuti Malawi aone kuti njirayi ndi yabwino kapena ndiyo lakwika ndi imene pamenepo Elvis. Tathokoza kwambiri Innocent tiyamikenso twankhani wathu Blessings Tambala kuchokera ku Machinga Chisomo Council ife tuthandizira mbali ya technology kuti zinthu zivekeramu. Ine ndi Elvis Owaho tikumane mawa titsirize program ya sabata ino ya kulinji. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu bwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi yaonija chiruguko chuyenda panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro bakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji nagate mziredio kukuliyani kulinji tikudalira ino kulinji.